Chuan piyone chowkidar kha pakhat kan nei a. Chuan Tripura, Mizoram, Tripura, Assam state pathuma hma kan la a ni. Bangladesh a sawn mi rawn sawm ṭhin a, mahse kan la tlin lo deuhin kan hre tunah pawh kan DCM kan nu leh pa te zarah kan kal tawk tawk a ni tih kha nangni pawh kan hai lo thei vek awm e. Chuvangin helai Mizoram, Assam, Tripura hi sawh nghet phawt ila, chumi hunah chuan hma kan zo ang tih kha committee kan ngaihdan a ni tih kha kan sawi duh a. Bial 15 kan awm a, chuan upa kan tia, upa kha 319 kan nei a, rawngbawltu kha 662 kan nei a, chuan kohhran zawng zawng kha 3729 kan nei a ni. Chuan member kha 19,221 tun dinhmunah khan kan awm a ni. Chutang chuanin i member kiamna hei mithi te leh chhuak te 128 kan nei a ni. Tin, pawl dang aṭangin hei Hindu, Tripura, Assam, Hindu aṭang te hei ringlo mi tak tak kum 2022, 23, 24 ah khan pawl dang aṭanga a rawn lut kha 431 member thar kan nei a ni. Tin, pavalai kan tia, Chakma ṭawngin engtin nge kan tih aw, hei hi unit kan nei a, chuan media dol te pawh kan nei a, chuan hei ṭhalai pawl kan nei a, chuan KCD hei group pawl pawh kan nei tho a ni. Tah chuanin BMP ah khan member 348 kan nei a, chuan media hmeichhia khanin 3217 kan nei a, chuan KJD hei ṭhalai maw, KJD ṭhalai ho kha member kha 2950 kan nei a ni. Chuan KCD hei naupang KNP kan tih hei hian member 221 kan awm a ni. Chuan kan budget kha nuai 133 leh 31,816 in kan budget a ni. Chuan kan budget hi kuminah hian nuai 10 vel kan dah pung a ni. Tih kan vaiin hetah hian a awm vek ang a, a kinei hian thei ang a, chu chu kan report thei tawk ni sela, hun te a rei lo nan report te min pek thei a, hun ṭha tak min siam sak avangin BBC Kohhran leh Assembly hruaitu zawng zawng chungah lawmthu Pathian hmingin CBC kan thawmhnaw leh ka lawmthu ka sawi a ni a, ka lawm e. Bor maribo. Ishwar Sorbopan. Emmanuel Dhormo Paribek Pagi. Assembly. Ecche amar dan dokkina. Sero side guri pagi. Accha. Bunukbanga hoite Sajekum. Ecche Lunglei district, Mamit district, Longtlai district. Jaga jaga tun ecche amar tor CBC member bicchesi. Amaro bicchesi. Ecche amar bap ma BCM notun. Onek dine ecche amar Emmanuel Dhormo Paribek Pagi. Sadhu songho bujon Prabhu jeno tui tor khusi rago. Prabhu, accha. Ei amar koyekjon, koyekjon bujon tor dan dokkina. Ei Emmanuel Dhormo Paribek Pagi ami anire sun. Tui amare Emmanuel Dhormo Gwan complete guri pagi. Gome gome patuliye pagi tui amare ashirbad goj. Mukto hocche Prabhu Jisu na bor magi. Nursery, one, two, step. Somoy, mane hi, ani a, tongtai ara. Tongtai subject hi kan tong don lo ba, ni lo siat tiang lo. I tongtai subject a, hi kan siat ta, kan lo, kan siat anga, siat siat. Samai kan tongtai anga. Ikhani, ecche olode bor magede somoy, bor magede subject. Mui no hulim, bor hei no hulo, mui tomattun hema sang hittei, mane, ekka somoy bo diri obo bilinei mui aja gurinei, mane mui ei bor magana subject, sat point gurinei mui baneyong. Te sei sat point mui madi dim, sibeni monot raginei bekkune song guri ami bor magibong. Te bor magana poredi, aro program sidot agede dokke gurinei jebongoi. Te ikkine olode iye mui bor magede subject olode 1 nomborot, CBC murubbi gunottei bor magi dibong. Edokke gurinei mui bor maide subject likkong, hittei ei goda CBC bo dole gurinei sedon seretta guri paron para, CBC murubbi gunottei bor mai dibong. Di nomborot olode ei assembly, 12 polla Ishore amare te lungi logi, te ei assembly bo bidire hono ekkan duk kosto, osuk bisuk nei bilinei mui aja gorong, Ishore te amare suge santiye lungi logi nette assembly bo dole guri jei pare para. Ei assembly botte ami somoyani helle dinno pojjonto ami Ishoro adot bojei dibong. Tin nomborot olode obicchesi gunottei bor magi dena gurinei mui likkong. Te obicchesi ei amar CADC Chakma bap bhei ma bon soi sagor agon. Te sigunottei amar bor magi dena. Te sei loge aji jiye atta polle polle goda CADC-not agon. Te tarattei ami bor magi dibong jene Ishoro pottanot ei paron para, pire ei paron para, tarattei ami bor magi dibong. Te ser nomborot olode CBMMD murubbi te ami bor magi dibong. Jene nahi amar CBMMD murubbi gune dole gurinei tara member un dole sedon seretta bam proti sedon seretta guri di paron para, guri paron para, taratte ami bor magi dibong. Te pach nombor olode CKBD murubbi gunotte bor magi dena, edokke gurinei mui likkong. Te tara ei CKBD bam proti je unit agon, te se unit-tun dole gurinei hobor guri paron para, sedon seretta guri paron para, unjol guri paron para, CKBD murubbi gunotte ami bor magi dibong. So nomborot olode CADC bidire jidukko Chakma jat bhei, goda CADC noi, goda jidukko nahi ami Chakma jat bhei agi, sigunotte bana ei Mizoramot noi, Assamot noi, Bangladesh noi, goda ei Chakma jattotte ami bor magibong jene nahi Ishoro pokke phire paribatte ami Ishorottun bor magibong. Sat nombor olode goda pastor unottei bor magi dena. Ei amar 12bo bam agon, 12bo pastor. Te tara bamun dole sedon seretta guri di paron para, guri paron para, dikke sikke di paron para, ami pastor unotte bor magi dibong. Te pastor uno nangani no hong, je ja babotte, je pastor je hobor pei, te nangani o bekkani hobor pei bili mui aja gorong, te senotte mui nangani madi no di. Te ikkine bekkune songri bor magibong. Te begolaj, je nahi begolaj tai ekka birat gurinei age age aro iye program-ot sonibo hoide ai de, ekke bekkune song guri bor magi, song tai angko. zawt chhin aw. Kan zawt chhin. Pholabo ekka um guribong. Pholabo jure jure rangor. Te amar ekkene ei program sidot age ekku gurinei amar pholabo jure jeye, phola um guri dibattei amar iye BCM Zion Circle Bidollo ami dagibong, tara ele male gom obo. oyon, ei amar Sogden tottun, ei amar cake cutting guri, iye guri amare guri picche guri suneyon gurinei tara ugure. Huji, huji janangor. Te ekkene aro gido dol jangong, amar 5151. Te se loge pune pune CBC choir. Tarare dagibong. Sei porendi mui no dimar, amar sadharon bojeye, te hoi purele, ta somoibo purele, aro bego last-e mui budim de, te dagibong. tomare onurodh gora jar, iyot purate tumi ami sibey ekko nibedon ragei. CPC choir te chunga lawmthu soi e. Ecche Hobarnagarot icchedi manuj no lakke 503. Zanin aro nikhom song song hi 500 pathum ya. Kan tholom hi amar dokkino tenga olode 8340 tenga. 8340 tenga. Kan tholom hi 8340 ani. Ma kan ding kha deu maya kan Isor ha ding maya. Tara hian CBC Assembly hmang tura local zong zong te le Pathian pak le choi boi te hmang tura local zong zong te Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Hei Mizo ṭawng ka hmang hmasa phawt ang a, chumi hnuah Chakma ṭawng kha sawi ve leh ang a. Nizan a kan chairman khan Mizo ṭawng ka hmang duh miah lo va, a ṭha ka ti khawp mai a, kei chu ka letling ve deuh dawn a maw. Hei. Dar 7 chen te chian ya. Ka hmanhmawh dawn miah lo va. Thusawi tawi te chu rawn ti an la hlawm tia. Ka sawi tawi dawn miah lo. Min ruai leh tawh dawn ngai lo ti ka ti a. Chuvang chuan ka sawi rei deuh mai thei ni. Hei zaniah hian ka thinlung tak takin ka lawm a. Thil tam tak ka ngaihtuah ve a. Nizan kan han lam te kha ka rilru hi a lawm a, a hlim a. Chakma zinga Pathianin rawngbawl tura min ko kha Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Kei hi second calling ka nia, lo vang a ṭhenkhat chuan. First calling ah kha chuan phur takin ka kal a. Second calling ah kha chuan Lalpa ka peih ka ti a ni. Mahse, a thu hmangin, Pa in mi tir angin ka tir cheu kha, tih hmangin min ko leh a. Mahse, ka yes duh chuang lo. Mahse, min ko leh a. Krista hmangaihna chuan min tir ni. Kha thu hmang khan ka thinlungah Pathian thu sawi a. Ka peih leh peih lo lam pawh ni lo. Chakma te ka hmangaih leh hmangaih lo lam pawh ni lo. Pathian zawk hian a hmangaih vangin min tir lui leh a ni tih ka hria a. Phur lo takin Chakma mission ah ka lut a ni. Mahse, vawiin nia Pathian min hruaina ka ngaihtuah hian, Lalpa hnenah Chakma mission a min tir leh vangin thinlung takin zanin a pawn lawmthu ka sawi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zira hi ka sawi khan Mizo ṭawng ka sawi phawt dawn. Vawiin nia hian hei Chakma mission kan hria a. Kei pawh nakumah chuan assembly hi ka tel tawh lo mai thei a. Mizo Kristian te kaltlangin Pathianin chanchin ṭha a pe a. Amaherawhchu mi tam tak thinlungah beidawnna te, a sawt lo nia hriatna te a awm a. Chakma mission in lak chhuah duh tawh maina te thin lungpawh hi thin a ni. Mahse, Pathian hian a remti lo va. Vawiin thleng hian BCM te kohhran pawl hrang hrang ten hma la a, a chhan chu Pathianin thil a ti tlat a ni. Zanin a ka ngaihtuahna thil rawn awm thar chu hei hi a ni. Mizo tam takin beidawng ṭhin mah sela, chunglam hi a beidawng lo va, Chakma misual pakhat sim chungah hian tu emaw hi lawm lo mah se, vana mi an lawm a ni. Vana mi an lawm chuan a tawk tiro. A chang chuan missionary te pawh kan beidawng ve ṭhin a ni tiro. A ngaihna hre lovin kan awm ṭhin. Mahse, keini te chang lawm lo mah ila, lungngai ṭhin mah ila, van an lawm chuan a tawk tiro. Misual pakhat sim chunga lawm ṭhin a ni van hi. Chuvangin Chakma Kristian pakhat pawh sima Pathian lam awm hi hian tute emaw lawmna lam kha ni lo, van an lawm chuan a tawk. Chu chu zanin hi ka sawi duh. Chuvangin ka thawhpui missionary te pawh ṭhenkhat chu reilote ah kan chhuahsan a. Thenkhat chu rel deuh in la thawk ang. Amaherawhchu, Chakma zinga thaw hi a zahthlak lo ve, a inchhir awm lo. Chuvangin, kan thei tawpin rawngbawl zel ila, van kan thlen hunah chuan Chakma Christian, Chakma thlarau ti mai ang aw, Chakma Christian te nen van khi kan lal dawn. Lal Isua hnen kan thleng dawn. Chuti hunah chuan Chakma zinga rawng kan bawl di e, BCM pawh kan thlir lo a. Hei, BCM hruaituten awm a, an sawi bawl bawl awm e aw. Chakma zinga rawng kan bawl hi kan inchhir lo. Bru zinga rawng kan bawl hi kan inchhir lo. Lalpa, an zinga BCM in rawng kan bawl ve thei te bawlawm em kan tih hun a awm a. Chuvang chuan van khi lawm chuan a ṭha ngai aw. Chuvangin zainah hian ka thinlung tak tak hi a lawm a. Ka sawi rei deuh mai thei ka tih kha. Pastor rual te ka hmu a, ka rilru a hlim a ni. Vawiinah chuan hei, leng di ai an tam ta daih mai. Thenkhat chu pawn lamah te an awm in ka hria a. Kan thawh tir ti ve mai teh aw, 48 a khawmpui kan nei lai te kan ngaihtuah a, thil tam tak ka rilru a chhui. KNP khawmpui ringawt a kan nei thin a ni ti mai teh ang. Khuang kan hua a, khan kan tia. A sawi vek lo mai ang. A changkang deuh, Rula Zokaisangin solfa an pai a, ti tak tak te kha chu thiam tak a nia. Mahse tunah chuan ngaihtuah teh u, CBC choir te kan lo nei ta. MTKP khawmpuiah te hla an rem ta a. Hmasawnna chu a lang a ni. Amaherawhchu kan duh dan leh kan beisei ang vek chuan a ni kan rawn ni a. Tin, thusawi rawngbawlna pawh tunah chuan keimahni Chakma pastor te, Chakma Christian evangelist atang te speaker ṭha tak tak kan nei ve ta tih hi a lawmawm ka ti em em a ni. Chu mai chu ni lo, hla phuah thiam te kan han nei zel a, kan vannei hle a ni. Chuvang chuan, tunah chuan camping pawh nei dawn ila, Mizo speaker kha kan mamawh vak tawh lo. Hmanah chuan hei, Pu Zomatawna hi he lamah a kal ṭhin a, Pu Tawka kha chu administration kha khawih a, tin speaker chi kha ni vak lo va, administration kha thiam a. Pu Thanga hi, Pu Zomatawna hi a kal kual reng mai kha nia. Mahse tunah chuan speaker ṭha tak tak kan nei ve tawh. Ka lawm tak zet a ni. Nikumah min ka hre ta a. Hei, Tuichawng South Bial a under Maneka camping, hei, Pastor Suresh a hovin an lo nei a. Camping rah chhuah, mi ṭha tak tak engemaw zat, a hnuah bial kan fang a. Mahna zu in ṭhin te, zu in tawh lovin, rawngbawltu an lo nia, Pathian an fak an lam a, ṭhalai, kohhran ngaihsak miah lo te, kohhran tan mi ṭangkai tak an han ni te kha, ka thinlung hi a lawm hle a ni. A chhan chu engvang nge? Anmahni mi ngei speaker a kan nei a, Pathianin hmanrua hmang te kha a ropui hi ka ti em em a ni. Chuvang chuan Chakma mission a rawn kan bawl ni hi a thlawn lo a ni tih ka sawi. Le, kha kha thuhma tan chuan ka duh tawk deuh nan ber chu lawmthu kan sawi ta hi mang e. Hei zainah hian Pathian leh CBC hruaitute chungah lawmthu ka sawi a. Assembly-ah vawi hnih ka thusawina ni ve dawn ta reng mai a, ka lawm tak zet a. Sawi ang khan Pathian vang a ni tih ka hria a. Pathian leh CBC hruaitute chungah lawmthu ka sawi a ni. Hei zainah hian Lawngtlai lama kan upate hmel kan hmu a, a lawmawm hle in ka hria. Nangni lai han ding ve ringawt mai teh u. Hei BBC lam te pawh, hei, lo kal a, lawmawm hle in ka hria. Le, lo le. Hming te kha chu kan insawi sual palh a, sawi lo mai ang aw. Le, kha kha thupha ni sela. Le, ikkunu pobitro Bible diyen jagattun maden, Gom Hobor Johon atto bak, gelle hindiyo amar chairman ote madiye, je aro madiye. Gom Hobor Johon atto bak 12 adi, Chanchin Tha Johon aji bong riya, chang 14 na. Sebeden Jisu aro manuchunore holo, "Mui songsarot por, je mor pune pune eje, te sobai andorot beredo noi, hintu te jibonot por pebo." Iyot Jisu hoyede, "Mui songsarot por, je mor pune pune eje, te sobai andarot beredo noi, hintu te jibonot por pebo." Jisu pune pune gele male, ta darai ami andar no obong, por obong. Aro onyo jaga. Genesis 6 bak, Genesis bung 6, chang 9 ateng 1, chang 5 ateng 9, chang 9 ateng 1. Genesis bung 6, chang 5 ateng chang 9. Tin, Lalpa chuan leiah hian mihring sualzia chu nasa tak a ni tih leh an rilru suangtuahzia reng reng chu sual hlir a ni fo mai tih a lo hria a. Tichuan leiah hian mihring a lo siam tak avangin Lalpa chu a inchhir a, rilru natnain a hamtha ta a. Tichuan Lalpa chuan, "Ka mihring siam hi lei chung ata ka tiboral teh mai a, mihring te, sa te, rannung te, chungleng sava te nen lam hian ka siam tak avangin ka inchhir a ni," a ti a. Nova erawh chuan Lalpa mit a tlung a. Tin, Nova thlahte chu an, tin, heng hi Nova thlahte chu an ni. Nova chu mi fel tak a ni a, Adam rualpuite zingah chuan sawisel bo a ni. Nova chu Pathian nen an leng dun ṭhin a. Iyot hoi jiyede, ei songsarot manob sangadik pap gocchonde, tarar monani, tarar bhabanabo bana bojongan, pappan. Ei songsarot Issore, Issor jekke srishti gocche hine sangadik duk duk hatte. Ar sangadik monot duk oye. Te aro hotte Issore manobbun munissorun goda dongso guri saiye holo aro huk jukkun. Te Noba olode Issoror monot pore bara te age. Te toledi mate sele male Noba tar bongso ulakke edokke. Noba olode sangadik gom manuj, dharmik, poripunno, Issor loi egottor oi, Issor loi balance run gore. Ja Bible modeyo bekkune te Issor ashirbad do. Bor magi, siyan ene kontrai. Obor Issor, ecche tui CBC Assembly 12 bar, sunibar ret amare lumei dide. Sangadik ami huji, ecche Probhu, begottun amattun dak guri, tui ama loge, ama songe thebe, tui amare hoda hoi dibe, amare bujei dibe, tor pobitro atta loi je je ecche, tor hoda amare sunei dicche, amar somoibo to hoda bujei dinei, tor po Jisu Khristo nange tottun bor mailo. Amen. Te ecche hobor pei, amar mul hoda olode, tumi olode songsar hor, ha? Te ecche mo bakko olode songsar hor oide siyen degana. Mizo hodadi khawvel eng nih kan lantirna tur. Ecche edokke somoy peyong ene sangadik mor monan huji. Aro pebaro aja nei, hitte hole malen CBC assembly. Aro mijendi na ana icche te hor pa. Kintu CBC, Issor ar CBC mui bujone. E somoy bo more dun hine sangadik mor monan huji. Hitte hole male, amar CBC ringi sele male, yange 88 bojoro jekke muiyo Chakma mission-ot jekke sommo, selokke Christian hudukku. Loma amolot manujune nije mon joga Issor no sini gurinei than de lokke, royon de lokke. Issor tara ugure mono duk lokke. Dunduk heye lokke, kintu Noba olode tara gorbo moddhe te pora. He, hitte hole Issor ta ugure puji oi. Te olode dharmik bonnam sara Issor loi egottor oi, Issor loi bebosai gore. Te aro poledi madi sele male. Hi, ya, hor. Tara gorbo ulotte no habi. Hono jone no habi yo. Uju no haber, no haber. Tara gorbo ulot batte. Tara gorbo ulot hor batte. Ecche hitte e hoda huyo. Ecche to poribarot hor oi habi din no pari. Te sale amar poribarot tumi hor se. Iyottun ami hor de, hor dibo. Noba pirgit poroi, tara gorbo moddhe. Lalpan, ama, Issoro monot pore na de. To goror moddhe, ama goror moddhe, Issoro monot pore na ami ham guri no guri, babis. Mistake taka niya, sangadik manuj uggo. He? Ama gorbo guni, baba ole sangadik gom, mama ole sangadik gom, amare hor ni na. Baba, itti itti borjo. Dai hok, he? Amare hor ni na. Ekko oi ni na noi, Mizo camping-ot sombe, piangthar oi no pare, notun jonmo oi no pare. Te councilor bo hoye, oi pholona hitte tui piangthar oi no pare, notun jonmo oi no pare. Mama dokke mottun notun jonmo obar mottun mone no hor. Hitte hole male, ta ma bujo ana je, dhormo roton nitto sai, kintu har nitiyen sene, ta ma dokke notun jonmo obar mone no hor. Sai ami oi pari. Baba dokke mui notun jonmo obar mone no hor. He? Uta dokke mottun obar mone no hor. Kintu Noba olode tara goror moddhe Issor monot pore tara ham gore. He, bonnam sara gurinei Issor loi egottor o. Sette, oino jagat noi, nije gorot porona hub dorkar. Ikkunu jugot babi so, sattala building gorot handon, he? Majon uni handon sen noi. Issor no sile male. Tenga poije monot porti din dile ma, di no pare. He? Guri dukke o theleyo. Jisure te no pele male, Issore icche no pele male, songsaro duk, moron haleyo duk, illa. Sette, bap bei ma bon lok, hor nitiyen sa. Hamakkai, hoidu Issor agede na nei. Hor agede na nei. To gorot tui poro ine na nor. Ekkunu do Mizo hoda di ade. Mizo tong kan sei ba. Ki mane? Apoi moi ka ti tuka. Kumil kum khan mane. Kumi ka ti lu ayan ar ya. a awm lian khawp mai a, kan chhungkua pawh ka sawi a. Tun Pathianni kal ta pawh khan Sunday zan ka sawi a. Noah chungchang hi. Ka thupui rawn chhan kha ka sawi ang khan, chhungkua kan en tur a ni tih a ni. E, ka fate la te he mai hian an dawr ka pe lo a. Ka fate ning ti min hmu pawh ka hre chuang lo, mahse ka rilru a awm tlat mai. Noah hun laia mihring kha kan hria a. An ngaihtuahna te, an thil tih reng reng te kha Pathian mithmung leh Pathian duhzawng ni a sual hlir ni hi a ni maw? Mihring te vang khan Pathian a rilru na a, Pathian a inchhir a ni tih kan hria a ni. Bible ah hian ka hmu tam vak lo, Pathian inchhirna hi helai ah hian vawi hnih a rawn sawi a. Saul a lal a hriak a lo thih kha, lal atan a lo siam kha Pathian a inchhir tih kan hmu a. Pathian a inchhir tlat a ni. Mahse chu lam chu ka sawi tum lo a. Ka sawi tum zawk tak chu Noah nun hi a va pawimawh tak em. An chhungkua en tur khan enge a tih? Lalpa'n mit a thum a. Miten Pathian rilru an tina, Pathian anmahni vai chhir lai khan Noah chuan Lalpa'n mit a thum a ni. Vawiinah hian khawvel miten an duh duhin awm sela, an duh dan danin nung sela. Nang leh kei erawh chu Pathian mit kan thum hi va pawimawh em. Chumi chu chhungkua a pawimawh a ni. Mi pakhat piangthar thei tlat lova an sawi a, a dik tur a kan ngai a. Engvang nge piangthar thei lo? Ka nu piangthar dan a piangthar ka duh lo khaw tin tia. A duh lo chhan chu enge? A nu piangthar inti kha a fapa khan piangthar chak ve tlat lo, a nu piangthar chak lo ti. Chuvang chuan an chhungkaw tan chuan an chhungkua khan nu kha a eng har viau. Chena ka sawi duh chu, tunlai kan khawvelah hian Pathian hre lo, Pathian pawh ring lo, Mizo zingah pawh senga Kristian pawh ni tawh lo tam tak an chhuak mek a ni. Chutiang karah chuan nang leh kei hi Pathian mittlung nge kan ni a, Pathian rilru tina tu kan ni hi inngaihtuah ngai ka hria a. Mi fel tak a ni, a ti a. Sawisel bo a ni, ti leh a. A dang leh chuan Pathian nen an leng dun thin, a ti a ni. An chhungkaw en nan khan ti mai teh aw. Pathian mit a tlung a, Pathian mit hmuh a fel a, sawisel bovin a awm a, Pathian nen an leng dun thin a. Miten lawng an tuk loh pawhin lawng a tuk tlat mai a. An chhungkua chhandamin an awm a ni. Mite lungngai leh mangang a an thih lai khan an chhungkua tan hian Noah hi a va eng chiang em ka ti a ni. A pawimawh tiraw. Kan chhungkaw tan hian en a ngai ni. Chumi ni tur chuan nang leh kei hi kan va pawimawh em. Chhungkaw en tu tur chu nang leh kei kan ni. Uar deuhin he thu ka sawi duh a. Mission for Christ founder Pu Lalchungnunga kha an kawmna ka en a. Thlarau bo a kawih hmasak ber chu a pa tawh a ni. A ropui hi em em mai a. Mahni pa te thlarau bo han kawih kha maw, a ropui. Chhungkua hian harsa a nia, tiraw. Chuan mi pakhat Thartei tih kha in lo en ve tawh vek thei a. Ka inbuatsaih lai ka rilru a rawn lang zauh mai a, a thusawi te kan ngaithla nghal a. A tleirawl a chhuah khan a khabe ruh kha a mawih a. A khabe ruh avang khan ka puang tha thei lo, thil pawh ei tha thei lo a. Chu chauh chu la ni lo va, a pa zu rui thin a, mi nen a insual thin a, an chhungkua buaina siam thin. Mahse Thartei kha Pathian a ding nghet, tlat a. A hnu kum engemaw zat hnuah chuan a pa zu rui thin chu a lo piangthar ta a. Hmana rethei leh berh tak, miin a thlen tlak a an ngaih loh kha, tunah chuan Aizawlah dawr ṭha tak a nei ta. Ka ngaihtuahna awm chu, kha nula vang khan an chhungkaw thil te kha eng a ni ka ti teh. Zaninah hian nang leh kei hi kan chhungkaw entu tan Pathianin min duh a ni. Nangmah vangin, keimah vang hian i fapa thim hnuaia awm kha eng a awm thei. I nu leh i pa thim hnuaia awm kha a rawn eng thei ni. Chu chu pawimawh ber nang leh kei kan ni. Thartei khan, sawi teh a leh zel aw. A dinhmun chhiat zia leh lungngai indawm kun reng mai sela, Pathian lakah khan buaina a eng lo reng sela, a pa kha a piangthar a. Tun dinhmun dawr ṭha tak a nei te pawh a nei ta. Mi Pathiana din ve tlat chuan chhungkua a lo eng thin. Ani te keini pawh tam tak hi chu kan nu leh kan pa te hi Kristian ni lo sela, kan nu leh kan pa te hian min ṭawngṭai sak lo sela, pastor kan ni lo mai thei, missionary kan ni lo mai thei. Tute emaw eng avang hian Lal Isua kan nei a ni tih hi a chiang hle in ka ti a. Chuvangin zaninah hian CBC Assembly kan hawn rual hian kan chhungkua tan, kan chhungkua entu tih hi a duh khawp mai. Ecche ama ghoror poribarune, amar sorol sorittor bek hobor pa. Tor niti, mor niti, sene se. Tarattun Christian obar dap nei, dap nei, babi se. Nui na manjer pita bai to. Kolona jatte Christian, muiyo Christian ombo. Baba jatte Christian, mama jatte Christian, muiyo Christian ombo. Saiye amar nije ghorot degana hub posondo. Thartei, tar jemmo jakke huji jeye, sangadik guri. Hintu bana te tar jemmo huji jeye siyan noi, aro huji jeye. Ta babe mot har, maramari gorer, sangadik tara ghorot agon. Bana siyan noi. Tara ghorot hara gom gom maje ghor baon no udu. Saile duk hosto helo. Hintu gaburi Thartei thik mote Ishwor bicche gorer. Ishworo ham jode bode gorer. Hoyek dine ta babe notun jormo olo. Nuo gorbo pela ola. Ikkunu do birat dogan tattun age. Hitte hole male, ta babe mot heleyo, jaguru tulileyo, ta jibo sokto mokto Ishwor duri age, ei sette, tara goran, iyage, andar oi heleyo, hor oi gelo. Sette tui mui, mui gabur bile, mui gabur se, sen no. Tor ghorot horo begina no hobe. Tor niti, tor solon soritto, senne se, manje Christian obar dap obak. Manje Christian obar mone no. Sette, sangadik dorkar. Nije amar poribar, tor ona hub posondo. Sette CBC assembly jebong, ele robibar, sombare ja ghorot jebong. Sette nije ghorot horobar sele hub dol oi. Tor gorbo unutte, uju borba, uju han, he? Tor gorbo unutte, bol tumi. Tor ghorot, tor poribar, tomar poribar, tomar poribar moddhe Ishwor dangor oi thele male. Sorgot sukkan ei songsarot arambo. Mone hole sattala building ghorot thak, ton ekko mot thebo, ha, sanda guribo, ha, mone duk gurinei thebe. Te sedokke mukko dol oleyo thanda ole male se dolan loi hono din mon huji oi pare. Hintu jot Ishwar jot debede bhokti goron se gorbo. Mone ole buri hok, mone ole majon hok. Ei sigun sorgot suk. Oi na ekka soi. Chhungkua, Lal Isua enna chhungkua hi van khi an tem lo ni hetta hetta. Chhungkua hausa tak pawh, rethei tak pawh, Lal Isua tel lo, Pathian duh zawng tih lohna hmunah chuan e, chhawng sarih chungah pawh an rum an tum mai. An uai te, bengah nei mah sela, chu chuan a ti him chuang lo. Ka siam tuin a sawi ka ti. Tu in pawi chenna chhungkua chu rap in sawl buk ni mah sela, a ti a ni. Chhungkua, Pathian avanga chhungkua eng ti me ho, ka sawi thiam vak lo. Chu chhungkua chu van mun khi khawvel hian tem ni ti lo ti a. An vannei em em bik a ni. Chuvang chuan kan chhungkua hi ngai pawimawh u. Sawi tur a tam si a, Bible-ah hian chhungkaw awh deuh mai ka nei a. Chu chu ka sawi ang khan Noah te chhungkua chu a sawi tawh a. Joshua chuan kei leh ka chhungte rawng zawng Lalpa rawng kan bawl dawn a ni. An chhungkua rawng bawl a ni. Chu ai ka la duh leh chu Chronicle pakhatna bung 26 chang 7 leh chang 8 ah hian kan chhiar ang e. Simeia fapa te chu Othnia te, Rephaela te, Obeda te, Elizabada te an ni a. An unau Elihua leh Semakia chu mi chak tak an ni a. Chung zawng zawng chu Obed Edoma thlah te an ni. Anmahni leh an fapa te leh an unau te chu rawngbawlna kawnga mi puitling an ni. Helai thu hi a ṭha hi ka ti em em a ni, lo chhinchhiah teh u. Chronicle pakhatna bung 26 chang 8 ah khan. Rawngbawlna kawnga mi puitling an ni. Obed Edoma laka mite chu 62 an ni. Rawngbawlna kawnga mi puitling, Obed Edoma te chhungkua mi 62 kha rawngbawlna kawnga mi puitling ni ti tlat chu. Hetiang ang chhungkua leh vua leh vang hi a chak awm hle hian ka hria a. Bible-ah hian chhungkaw awm ber a ni awm ang aw ka ti a ni, keima ngaihtuahna a ni chu. Chuvangin chhungkua hi ngaihtuah ang u. Obed Edoma Bible-a ri sele male. Tha puasa thar bongso un 62, 62 jon Ishwaro punyo ham gotte mi puitling, Bhogoban hindi ho. Ahar deo bai sam kan rong bola mi puitling. Ya. Oh, samajik manuj to, acha. 62 jon Ishwaro ham gotte tara joda bade ham guri. Bana ek ghor ghor tara bongso. Sette ecche ha ghorbo, ha bongso, Ishwar bhokti guri, ha ghorbo poroi, rigi se, babi se. Di lombor jembe ai de. Apa ni na kal to. Ko hana kane dibene. Mondoli por ona. Ha. Te kasore do to chen ka tin te sok ni bai te alo ni bai ko. Assembly de chio, sangadik gom lage. Git gadeyo, dhormo hoda sundeyo, sangadik gom lage, ho. Kintu mondoliyot amar porona hub dorkar. He. Assembly lokke porona sangadik dol. He. Eha bodo jekke jaga jagattun ecche, git geye, Ishwar baini guri najir, dhormo hoda sunye, ta o sikke o, sangadik gom lage. Kintu nije mondoliyot jebong, se somoy amar mondoli porona. Christian oine oi, mondoli por no oi sagor agi. Jekke sunibar ebo, por oi no pari. He? Gome je. He, solona age. Duk pangor. Bana ami por oiyedi, uju hoda hole, robibar dini. Kecchi. Amar Changma CBC mondoli eringe sele hobor pai. Sunibar ole por oi no pari, akkara dak. Robibar ole akkara pekkuti. Kintu robibar dile ole ja dak. Sette ecche ami mondoliyot bana robibar belle por no oine, sunibar belle, robibar redo, he, por na hub dorkar. Jekke borjon dayok sunibare indi di line, di line jekke bojiba, ekkere por hor, por hor. Indi porma milegun bojibar jaga sebong, alade ekjon dijon thele mele ekkere andar. Oi. Ar gabucche gaburi bocche de se jaga thele mele alade ekjon, ekjon, hodo somoy ekjon onde, aiye mondoli sagora. Sette ecche gabucche gaburi oleyo, ecche dayok borjon oleyo. Sunibare por ona, roibare por ona hub dorkar. Asole bujo. Karon en dan, hi, CBC, ami to grohon gori to. Mo de bil asole. Adi o. Indri ni jana endi hada dia. Suan lame kan siap, kan siap kai ni. Pathian ni jing aja kan er be cheu. Mase Pathian ni jana lo theng le a, ka thim le be. Upa thutna the enila, rongol thutna enila, chalai thutna enila, nuho thutna enila. Sunday jing aja leng lo ko kha kan oma. Mo. Mase, adang akha chuan. Ida, tok mai lo. Ko hana kan kan ege. Ani le, ko han pani pathum lekha. In khom sin sera. Ko han tu kan e, chai kan timi al bong ko. E jai na ko, kan tam khom ma an lo mani. Chu ba cha, kan e na tu chu ko han. In khom a ten kan e. Ede Changma Christian te ngun takin. Ome ba usi. Bana robibar por no one, sunibar, robibar e dudu por ona hub kosto. Bor bana jekke somoy ebo, por ode hub agacche o. Bhat no hene abu da, bor maibo hole mole. Por ode hub agacche. Mui no parim. Hetto jao obo, mui bhat hei no parim. Bhat no hei no parim. He. Ekkere da. He. Bhat isi. Bor bana somoyodo amar por ona hub kosto. Amar nije jattotte, amar gorbogunotte. Sunday school por ona hub agacche. He. Jekke benne ole bek bak ebong, hintu Sunday school ole mui no parim. Jembe. Oh, mileyo sigo, na, guloyo sigo. Ami puri, mone puri no pari, pilla, Sunday school le, Sunday, Ishwar hoda sigara, amar ghor ona. Te aro ghor ona di din. Benne bor bana somoy, por ode hub dikku. Oi ni. Jekke gum ebong, Theng, theng, theng. Bel bacche ba. Gumot utte. Kintu jodot hodot duk hosto oi, tui por oi pele bele, tui Ishshor dela. Sette, benne bor bana somoy tui por obe ni bana. Mana siyan noi. Dan dokken dele somoy. Por ode hagette o. Hitte amar budget target purei dilo ani. Uju hoda hole hole. Dojottun ek thik mote no dindi. He. Hode do uchu. Kintu jatte diber somoy hor kona hub age. Borjo dayo. Thik mote dojottun ek di patton sibisi. Ittun bek patton. Sette bablok belok burlok. Hingiri porobo, bati sera gurinei porobo sen noi. Tor haman loi, mor haman loi, por na. Bujo hoda aro. Ko na e, koi mon. Se ha, mo de ko se dong. Inrin ni jana, biakinn a e ti hi, ahara dia, kan tle le bai tiro. Pathian ni jina so kan e, cheu ko baya. Pathian ni jana lo thek le a, kan thim le a. Mo. So he to ka di do le a. Chuan lam, chuan lam om le a. Chawhmei ṭawngṭai dawn en di har tak a ni a. Zing ṭawngṭai huna en di har tak a ni. Mahse chutiang huna en peih te chu an inchhir ngai lo. Chuvang chuan kan en chu sawi ang khan, biakin a inkhawm a te kan en tur a ni. Inrinni zan inkhawm a te, Sunday zan inkhawm a te. A poimoh hle a ni. Sunday school kai peih lo te kan tam ni. Kan en na tur chu sawi ang khan a hriat a ni te. Assembly lai chu kan en a ni chuan. Kan hawng kan thim le viau te chu lo khawp mai. Thil pek hun lo te ka chu ta te en ngai. Maw. Upa lo bo tu te khan ni te CBC. Kan pek, 11 te, kan pek that phot chuan, kan target kan thim em em. Mahse, kan dinhmun te, kan pe tha bak. Chuvangin 11 pek hun a di eng tum tum. Maw, hetia light sita, engemaw sita eng lok khan, kan thil ti khan, kan eng chu. Rei ta viau mai. Pathian thu chuan thenkhat te tih dan a kan khawm le hmansan lovin a ti a ni. Chuvangin Mizo Kohhran ah pawh inkhawm in kan tlem tul tul maw tih tur. Chakma Kohhran ah pawh ni tho. Chuvang kan kan lak ngai. Kan en na tur chu inkhawm a hian en ang u. Chuan kan zing ṭawngṭai te i en ang u. Pathian thu chhiar leh Bible zirna te i en ang u. Dangah chu pathumna kal tawh aw. Christian noi manje ami por oi pari mone no pari, bhabisi. Bana Christian loi, bana Christian un ami thei no pari, ho. Christian 10 jon ole bana Christian noi 100 jon, sai no, ho. Gai gai Christian un thei no pari. Christian noi sere ami ha pore. Hintu siyot amar poran degebo ne na no degebo? Christian noi manje osuk on, amiyo osuk oi. Jekke osuk ole male amar poran degede na hub agatte o. Christian noi manje ujo dali dedon. Siyot amar hi dorkar? Hingiri porobo? Mui to Christian. Pujo dali noi. He? Sai diye, judi tui guri paro, tor poran manje deba. Bah, eta Christian. Jekke modo Degree porobe. Mui noi hombe, ei jinis noi hombe. Jekke se jinis tui ek guri de rai haro. Wah, Christian. Dol ole somajotte mili no jane. Pul. Wah, kintu tara mone hoi, wah, ete Christian. Hamakkai tore. Moi dino hole oddore tore. Kintu jekke modo pujo lab pebo, thuk guri hebo, bana bana de Christian. Ar rong bol tu, dayo porjon de, je amale. He. Sette modo pujot ami lab pele sot abar ghotona. Jekke amattun rag udibo, se sanye somoy to abar ghor degena hub dorkar. Mara siyan noi, sex. Mile motte ami hor piyo. Jekke jur thebo, se somoy Joseph adokke ami sari maille. He. Manje ala pore de. Sette ecche ami sanye somoy ami lab peli. Sot porona hub dorkar. Te aro tenga buje somone. Mije mije gurinei ami tenga loi pari sanye somoy. Iyan mui no loi, iyan mui no guri. Sanye tui guri hai. Tor porona manje deba. Christian noi manje pore. Pore. Aro ami jon na. Khawvel eng kan nihna te hi, Chakma eng lo chuan, enge Christian lo zingah, ya. Ani kani Christian lo ten zu an na, masa Christian pa kan tin ba. Tam tak chu. Amaherawhchu mi Lal Isua nei tak tak chuan, zu bula zu an hnawl thak thak chuan, zu in an thian ten an hmuh dan chu dang te. Hei hi chu amah Lal Isua awm a ni, a eng a ni. Keini Chakma Christian te pawh an han dam lo tak tak chuan, Bawlpu maw, inthawi. Chutiang huna kan eng hi kan tih lang tlat chuan, miten Christian Lal Isua neitu kan nih tih an hre chiang thei. Amaherawhchu kan tih lang lo chuan, chu eng a chu kan tih thim tlat chuan, Christian lo ten min ngaisang lo. Kan inang reng a, mi pawh inthawi a, mi pawh zu in a, mi pawh kat khel a, min ngaisang lo. Mahse, an tih thin kan tih ve duh lo chiah hian. An ka chuan sawi lo, mahse, an thinlung in ngaisang. Sex chungchang ah pawh ni tho. Khawvel miten an duh duh an awm laiin, Pathian mite chuan chutiang chuan an, kan Bible-a kan an hmu angin, Joseph-a chu a inthianghlim tak tak a. Joseph-a nupui khan ti hmingchhe mah sela, a thinlung tak hian ban ngaisang dawn e aw, a ti. Chuvang chuan Christian lo te zinga kan en hai. Christian lo ang maia kan awm a, piangthar lo ang maia kan awm chuan kan eng hi lang thei dawn lo. Chuvangin kan nun kan fimkhur a ngai hle a ni. A tawp kan ngai dawn ang a. Chanchin Tha Johana ziak bung 8 chang 12 khan ti hian a rawn sawi a. Edokke Bible hui, "Mui songsaror por, je mor pune pune eje, te sobai andarot beredo noi." Jisu pune pune jekke ami berebong, Jisu pune pune ami jebong, andar no obong, por oi jebong ta tara. Nije gai gai ami por oi no paribo, kintu Jisu loge loge ami berele mane, Jisu pune pune ami gele mane, ami songsarot nije ghorot, he, mondoliyot, obicche ji manje sere ami por degei di paribo. Tomar gom hamani dene, tomar tomar Baba Ishwar bore suron guri pai bole hoyse. Sette Ishwar loge loge berana, Ishwar loge loge thana hub usit. Jene ekka suri bujo. Ei khawvel entu ka ni, tu pawhin mi zui, tu pawh mi zui chu thimah a leng thuk lovang, nunna eng a nei zawk ang. Isua kan zui chiah khan kan eng a kan awm a ni. Isua tel lo chuan kan ngaithlak tawh kha chu kan eng thei lo. Isua kan zui tlat erawh chuan a zarah khawvelah hian chhungkua kan eng thei a, kohhranah kan eng thei a. Maw, Kristian lo zingah, piangthar lo zingah kan eng thei. Isua kan zui tlat chuan, Isua bula kan awm tlat chuan, sawi leh, Pathian nen a leng dun ṭhin. Maw, Pathian mi tlungin a awm. Mi fel a ni. Sawisel bawk a ni. Chuvang chuan kan eng chu kan nun leh kan thiltih aṭangin a lang chhuak dawn a ni. Ta Isor a hoda hoyong, bekkunore Isore ashirbad. Probhu Ishwar, tui amare gom somoy doi. Songsarot tor bicche jigun porobatte amare hoyoi. Ei je amar mul hoda hor pai. Ingri porobong, nije gorbo mondoliyot obicche je sere porobatte tor pobitro Bible-ottun ami siyong, sini tui amar ontorot tui ashirbad dinei. Probhu, nije gorot mondoliyot oinno obicche je sere poroi pari para amare bekkunore bor dicche, tor Probhu Jisu Khristo nangottun bor mailung. Amen. Bekkune thenei ekko git degong. Gido nombor bo olode 78. Somsarile pari apna. Last nombor ha, somsarile pari apna. Se gitto degong, se gitto ganar poredi Songpepi West Bialto Pastor malsomna tongtain, Prabhu don ya. Abai, sabai dingang bole. Hello, hello. Khawvel thim ata enga min hruai lut a. He khawvelah hian chu eng chu chhiat tura a mite min dentu kan Lalpa kan Pathian chu fakin awm rawh se. A mite hian enna min pek ang taka chhungkua te, kohhrana te, kan bul vel a mite a eng pek chhuaktu min lo ni zel theihna turin, tunah hian kan Lalpa Isua Krista hnen ata khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi min hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna, kaihhruaina leh chenchilhna, a tihchakna duhawm tak chu a kohhran hote hnenah hian tunah leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen.